Akhudiba, Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Amüi jünirü ko jünilarüti, chünye amüsa nyümong arangcheh khüdula, Abüdongba mübünung shulüm khütoi amüsaba kuyangnü roko. Khütoi, hiba kuyang müro chünye palu kula, dangkhidangnangnü, Tsingrangba yuse khüdu nyinung yingyaro, nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore, Abüdongba-nü abi yu yuchinungrü apüm ala müwajüng. Atsiba Monday, tinü dikehba hapta ayongnü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, khüi Christian Home Week chehchonü, anyüzehlang tharo achang sholanü, dangkhidangnangda roko, hapta ayong kukhidi apümnü, akoh ngu khyüba linung epü longdire, Tsingrangba-nü nohlüm khyürüti apüm ala müwajüsohng. Chünye, hiba Christian Home Week achangkauba nyümong lile, ako hütsü chah chingkeh liba Christian kukhi, ade khing Christian kukhi, hütsüla jakehba ihsanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung mükapnung, langnünung shulüm ihnü apüm nengla azengtacho khüdu hiroh-i khinung. Riwürü Paul-nü Kolosirü yang thracho akhi 3 arüh 18 lanü 21, Colossians chapter 3, verses 18 to 21. Tsingrangba yula hita yo lile. Nitpürüti, nührü nirü pohki ling, tunüo hütsü Christianti anguchinung. Nirüti, nührü nitpürü müing ko arüh mütsanü tabichi. Tsuzarüti, lüpchola turü te yocho nyinung tsü Christian khüdu anguchinung, tunüo hütsünü Tsingrangba künyangsohre, arüh 21. Turüti, nührü tsurü zi tachürosoh, mahkhang arüh suza pehnung. Abüdongba yu yuchirü abinü ala müwajüng, dangkhidangnangre. Apüm michah korü kang Tsingrang, nühnü athridenü, athrerü ko khingkurü khüdu aro shirüta, kukhi khüdu kang linung thri yoba jüko nü neng ala sire. Hila, yudsirü kukhi akang khüdu khüta liwünung, ako nü chahnü amüwanung khüta ngunü, nü te aro tsehnung, hütsüba yu khüdu changdanung mükapde, amünyinü tusü münguchinung, Khrista achomangnü, nyüba müipi lasih king khangtujüng, nangku khangtujüng ko nü chahnü, ihrü apüm amüwa ngunung, nühnü khothing trong rükungba, sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Khode ihsanü Bible la thingnungnang, Abüdongba Tsingrangba-nü Adam ko Eva nyü külüpba khanglang, ani ko anitpü kangnü, hütsülanü suche amüwanung la liwünung, Abüdongba Tsingrangba-nü mülalichoba ihsanü müdhe lile. Hiba yucha jakehba ihsa apümnü Christian kukhi khüdu khüta ko tsü dekhing linung. Abüdongba te chingkehta abi amüwanung la künyang longphi kutsap liwünung hi nengdang nyichonung mükapnung. Hiri müide, akhudi, nü thezade, ako nü lazade. Nü müyangba ko nü müyangpü nü jü khüta shirütacho. Nü jü khüta akhudi khüiba mütüm la, khüiba mükyah la, kuyonglang thsanung kohle, kubelang thsanung kohle, yanglong la thsanung kohle, rangmüla thsanung kohle, khüta khüta nühnü ade lümchehnung e, nü jü akho khüila shirütacho, hütsü khüdubi te tsünü lümthing. Akhudi shirütaba nyümong, nühnü nü müyangpü ko nühnü nü müyangba thingkehba nyümong, hütsü nyümong khüdubi minute khüdu kyonü lümthingnung. Ihsa apümnü hi khütang bekhyah atsa khüdu lile, tunüo ihsa apüm thezarü ko lazarü thsanü roko, ako nü müyangba, nü müyangpü shironü, hütsüla tunü ku kangnü rochobai. Hütsüeko, nühnü nü müyangpü akho nyümong shirüte, abükyü atsa atsa khüta tsü ngucho. Abükyü nü atsa atsa athinginung ke, sap sap mühachiba. Abükyü münyüba tsü khüdubinü athinginung ke. Yongbi kyo. Nühnü nü müyangba akho shirüte, khüdubinü misapung atsa kyo. Khüdubinü tsaro atsa kyo. Khüdubinü athinginung ke, nühnü thingba linung pümdrong atsa. Aya, ih müyangba hila tsarü ko, nü ko chingrü ko. Nühnü ade lümchehrong. Bekhyah akhi kya, nühnü lümchehrong, khüdubinü athingnung atsa, atsa atsa, lüpcho mühachicho apüm athinginung du. Akhi hitacho minü athinginung, abinü Mücha mücho becho minü, mücha tsü minü, atsu nyanung ke, thingba linung kohle. Nü cha ako müi mütsamda dikeh nyümong. Khüdubinü, ihsa apümnü, hiri yukheh, lümthing wüde. Along minung ke, bekhyah nyümong, apüm khu tsi khangko. Adela, hila turüti adrong, shi tsi khangko. Hütsüba bekhyah nyümong khu tsi khangko, ho. Theza lazarüti kunuti, apümnü hi shiro wünunge ade nührü hi mai müshire tangi nührünüsü nyümong khüdula khüta khüta shiranung. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba-nü müwajüba kukhirü, Abüdongba-nü müwajüba tsuzarü ko turü khüta müi mütsamda ako nguwünung. Hütsü nengdang Tsingrangba yula tu yo liro bekhyah akhi kya khyonü nyicho wünung mükapnung. Khode yutsirü kukhi, Christian kukhi, adekhing kukhi ko yonungnang hi, yutsila atingting, Abüdongba Jisu Khrista chah tasenü mürepü, Abüdongba Jisu Khrista-nü tu müla liro hütsü tu nguchi wüba kukhi, lili yala, lüpchola, atsalangnü liba, lili yala, Abüdongba tu müipü, Abüdongba chah tu chingkeh lipü, lili yala, müsü, müsü, likhanglang, hütsüsü adekhing khüdu mah. Abüdongba Tsingrangba-nü müwajüba kukhi khüdula, thelanya ako tsuzarü, kukhi khüdu apüm yorütapü, lili ya lüpchola, amülichibala, saying kangli, amülichibala, kurüm kushide khüta nohlüm khyünung, aro lirüde khüta nohlüm khyünung, Abüdongba Jisu Khrista te khüta chingkeh künyang liwünung, hütsüde adekhing kukhi ko tsinung kohle. Abüdongba Jisu Khrista chah chingkehnü, tu nguchinung lümchongnü thingkeh thongchehro, hütsü apüm nguchikang münguchehde, akhudi Abüdongba te dangkhidangnangnü kihchibadu. Abüdongba Jisu Khrista-nü mülacho, abinü thonguchola nguchiwüba kukhi thsanung thsadale. Adekhing kukhi khüdu tsü, amülung apüm te sako phalari, Abüdongba Jisu Khrista-nü thricheh yoba jüba mülung apüm te sako, mülung khüdu müinung, mülung khüdu la mümüinung, mülung khüdu pehjünung, mülung khüdu du tronung, hütsü mah ta apüm te sako linung thsadale. Yutsirü kukhi khüdu tsü, kukhiti apüm te chingkeh liba. Ihsa kukhi tu, ichü thela nyi tu, tsuzarü ko turü kala tu, müi mütsamdanü liba, hütsü mah ta kukhi khütoi liro. Tsingrangba chah yutsirü kukhiti tu mah, yutsirü müyutsirü kukhi khütoi, amüi nyitsarü khütoi liro. Monoti apüm te, yutsirü apüm te, kheh khüdu thsapü müretapü tseba, kukhi, Abüdongba-nü hütsü kyo tsünü lisohnyüre. Abüdongba Jisu Khrista langla tseba tu tsü mah tange hiri apüm te shakehta müi mütsamta liba kukhi Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa chahnü kangre. Shirü ayangrü apüm te sako, shirü te la müsa müsa tu, ayangre tsutu jünye kang hütsüla khütang khakhu jüchonü trotaba, hütsü mah tange, shirü ayangrü apüm te sako, saying kangli apüm, parü khyang tüpnyeba, parü tronyeba, parü rükunyeba, parü nengdang dangkhidangnang jünyeba, aparü nengdang, tsa lümba, phamülingcho lümba, longri lümba, hitarü kukhi, Abüdongba Jisu Khrista-nü chünye ihsa chahnü kangre, kangre. Abüdongba Jisu Khrista-nü müiliba Christian kukhi khüdula, thela nyo, atheba labi tsutu jüni khütoi liro, khingkutpünü ala müi mütsam. Khingkutpü labi tsutu jüni khütoi liro, athebanü ala müi mütsam. Aronü phalari müiba. Atheba labi tu müiba khingkutpü labi la pehjü. Khingkutpü labi tu müiba atheba labi la pehjü. Hütsü mah. Tange Christian kukhi khüdu akang la anguchinung tsü. Khingkurü labi, atheba labi, tsutu jüni apüm te sako. Kuchi koronü, adrong drongnü, ha, ho, konü, müjütange sala, khila, yula, bisaba. Apüm te phalari, ako nguwüba, kukhi tu tsü Abüdongba-nü ihsa chahnü kangre. Christian kukhi, yutsirü kukhi khüdula, tsuzarü ko turü kala, ala anyichehta, achingkehta atsa. Abüdongba Jisu Khrista-nü, tsuzarü müiliba tsü, Abüdongba langla nüchehnung. Tsuzarütinü, turü müwacho liba tsü, Abüdongba, Tsingrangba tsü ako anyüuba Tsingrang tsüla ihrü turü hiepü, turü pohki yochongi tseba. Hiba kukhi, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa chahnü kangre. Lüpcho nguchide, aninü anitpü te, anitpünü ani te, tsuzarünü turü, turü te, turütinü tsuzarü te ko nyichehtanü nguchiba, tsingkyanü nguchiba, khüdunü khüdu lümcho du khyünungba mah, mahkhanglang khüdu lümcho la du tsehnungba mah, tangi ai, hita nguchinyelera turoh-i khüta lümro, hita thsanyelera turoh-i khüta thsaro, ako khüdunü khüdu te tsingkyanü nguchiba lüpcho tsü richeh ngunü rangcheh rangyonü mah, tangi tsingkyanü nguchiba yutsirü kukhi akang Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa chahnü kangre. Akünyang ko awa apüm shirünung hitade Abüdongba Jisu Khrista jingte khakhu chehcho. Atheba longrinü phamülingnü likhang khingkutpü ko tsuzarü apümnü longri trotanung, phamüling la trotanung. Khingkutpü tsuzarü longri likhang aninü tsuzarütinü hütsüla longri trota lüpcho la aya ahorü yuchehnung aya hütsünung ko khüdunü khüdu phamüling hi trotaba, pachi chehsohtaba. Hitari kukhi Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa chahnü kangre. Tsangnang lide, phamüling lide apüm la trotaba. Khingkutpü tsangnang lide, athebanü khakhu chehcho tronung. Atheba tsangnang lide, khingkutpünü khakhu chehcho tronung. Turü tsangnang lide, tsuzarütinü khakhu chehcho tronung. Tsuzarü tsangnang lide, turütinü khakhu chehcho tronung. Khüdunü khüdu trotaba. Ye, ih thsarü mah arüh tsü. Ih nitpü tsangnang chola pehjüng khingkurü la ayanung hütsü. Ako pehjünungba mah. Ya, atherü, taturü tsangnang chonga arüh la tase aze tsü kohchehnungnung, ko pehjünungba mah. Tsuzarü yocho münyicho mah do, hütsü mah do ko tsangnang mükoh mürode, pehjükonü, müsa müsa rüchinungba mah. Turü tsangnangba tsü tsuzarünü pehjüko rüchinungba mah, apüm la, hi ih tsangnangrü roh-i. Nyü khüdu thsakhanglang ihsa afüla thsakehcho roh-i, thsanü lümchüba, longrinü lümchüba, Christian kukhi khüdula, Abüdongba Jisu Khrista-nü hiroh-i nguchisohnyüre, hiri apüm tsü te khing, tsangnang mükoh müro müli, Abüdongba chah chingkehli, mülung apüm te chingkehli, kukhi apüm te chingkehli, Abüdongba Jisu Khrista-nü yocho la tsü, kukhi la thela rükala, tsuzarü kala anyichehta, amüita akehta liba, hitari te tsü, yutsirü kukhi, ako ade khing kukhi ko tsire. Abüdongba-nü müwacho liba aurüti. Nü au khüdu, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang tase khüdu cho lile. Hiba tase la, nünü, kukhiti khakümnü, kukhiti tsungtinü, Abüdongba Jisu Khrista langla longlümnü ako ngunü tsehnung. Kukhi la, yangthsa thsachonü, tsuzarütinü yocho münyide. Ata ko ayanü, adrongbi yonge münyichürü, ta nü au khüdunü la ai, hidang, ai, hidang ko, yuzeng khüdurü yode, tsuzarünü, nü yula nyirü mah rüdo. Nü khyang tase khüdu cho lile, hütsüeko, auti, Abüdongba Jisu Khrista müdheba la, nührü kukhi tsungtinü, nührü kukhi khakümnü, nührü kukhi rütanü, tu liro müliro, tu thsataro, ako tu khüroh-i nowünung hiri apüm tsü, Abüdongba Tsingrangba chahnü tase chingba, yuje la ako ngu nowünungba, nü au khüdu nü khyang tase lümlong chonü lile. Ata ko ayarüti, Abüdongba-nü nü khyang tase asi khüdu cho lile. Ako hi, atherü ko tsuzarü rütanungba, arüh tikehnungba, Abüdongba-nü nü khyang jiyeba thsa khüdu cho lile. Hütsüeko, ata khüdu, aya khüdunü, nü shikisho dangkhidangnang, Abüdongba Jisu Khrista langla nü tsehnung, tsuzarü yocho münyiba liba, thelarü yocho münyi liba, hiri apüm tsü nü atba, nü aya, nü dangkhidangnang khunü, thelarü mülichisoh, nü dangkhidangnang khunü, tsuzarü mülichisoh, nünü khakhu jüjücho khunü, pathsa mütsing yunge, mütsachinge, müyabange, nü dangkhidangnang Abüdongba-nü yuchile, ako hütsü khunü Abüdongba-nü nü ni mülichijüre, Abüdongba Tsingrangba-nü nü tsurü mülichijüre, hiba nü shiki ata ko ayati, nünü kukhi nengdang shonung thsadale, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü chahnü khangba tsü, nü shiki hi khangre, yutsi la aro thsaba tseba kukhi akang khüta akünyangnung. Limih la lide, ninglang yanglih kyo künyang longpi, ai, nü tba nü ya nü tsung, aya tore, nü u nü du tsung, ai, nü tsungrü to uwa, iya itba nü tsungre, ihnü nguchinung, aya to ihrünü nguchinungre. Khüdunü khüdu, todanü liwaba. Abüdongba Jisu Khrista-nü hütsü khenyero. Limih la lide, ninglang yanglih kyo ko yoba tsü hütsüre. Abüdongba Jisu Khrista müro kala, khüdunü khüdu müi mütsamtaba ako ngu nohlüm atsa kyo wünung. Limih la, Aronü künyangta, müi mütsamta liba. Adesü aronü, ninglang yanglih, tsuzarü apümnü pü, thelarü apümnü pü, Abüdongba yang wünung tsü khüta atsa ko khüta akünyangnung. Bible la, Noah, anitpü, tsuzarü, arüh apümnü Abüdongba Tsingrangba-nü mülacho langla tsehcho. Abüdongba Tsingrangba yocho nyicho, ihsanü lede khire. Bible la, Abraham, ko atsudhre Isaac, aunü yocho nyinü, tu khüde wüngro, tu thsangro, apüm tsü yocho nyi tsehba, Abraham kukhiti lanü, ihsanü müdhe lile. Noah ko Abraham kukhiti lanü, hiba amüwanung, ihsanü nyicho lile, ihsa apümnü, kukhila, Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajüba, tsuzarüti, thelarüti, alaa müi mütsamtaba, khüdunü khüdu ava Bible khichita, müküpnü nguchinung. Yüpse mülinung, nguchi khüdu chürode, hütsü au nguchi du mah, hütsü ata aya nguchi du mah, tsuzarü nguchi du mah, turü nguchi du mah, tange trotanü, ihnü nguchinung, ihnü thsanung, aunü au nguchi, ata ayanü, ata aya nguchi, tsuzarünü tsuzarü nguchi, hütsüri trota khanglang, khüila amüko ngunungrü, Abüdongba Jisu Khrista-nü hütsüla tronung. Parü limih bekhuwü bala, nührü kukhisa hütsüla bekhuwü akoh nguwünung. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista nengla, müküpnü, nguchiba kukhi, khüdu thsanung thsadale. Tsuzarüti, turütinü bekhyah apüm la. Amütsuba, amüyongba, amütsa nguchiti, ta nguchi, hütsüla ta tsu, hütsüla ta yongko yoba tsü, nü süsohnung nengdang, yorüba mah. Parü tsurü atsa kangnü, akhi amüdhe kang, lüpcho akoh ngu, postgraduate thsa khangba, officer kang khangba, tsibati tsü ngu, ihrü tsurü sü atsa kangsohnyürü tsü, hütsüri tsuba yongba amütsa, yongkha lanü, zalingre. Mükhütsu lanü zalingre. Ako amütsuba, müchatsu müchayongba lanü zalingre. Ako nüsü parü roh-i tsü shulu kehnü, tu tsuyongnung atsa liro hütsü du tsungko, turütinü, nüte yoba tsü, nü müthingyelangnü mah, nü mümüinyelangnü mah, tange parü roh-i tsü sohnyechonü, parü ipü sohnyechonü, nüte amütsabati lanü zaling, nguchi amütsa ta nguchi, Abüdongba langla tseng, rong ihsa la dangkhidangnangnung, rong ihsa la ashibülung wünung, rong ihsa la nguchi atsa nguchinung ko, nüte yorüba tue. Parü hitoi akoh ngutside, nü kukhila, nünü yocho münyirü tsü, turü khütoi lasih thsayanung. Ashimülung lanü, chünye tashi akhi amüdhe atsa ngupü, hi tashi nü kehchapü, nünü yocho münyi khanglang turü khütoi phamülingnung. Parü te mii sharü mah do, turü. Parü te mii mükhapürü mah do. Parü tsurü la akhi amüdhe hitoi ngutsipü. Abüdongba Jisu Khrista langla yocho nyi. Theology khirü thsang, secular khirü thsang, palu langla müküptside. Nührü kukhila tsuzarünü yocho münyi, thelarü kala, müi mütsamta müli, khüdunü khüdu ava Bible khichitaba müliba tsü, aparünü nyümrü mah do, hütsü roh-i mütsasohnung changlang, Abüdongba Jisu Khrista nengla, tsingyutarü baire tsuzarüti, hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa khüdu thsaba, khüdunü khüdu ava Bible khichita, ani süpü, hiba bekhyah la, kulang wüpü, ani jingkhiti, müzuchi apüm khechede. Aya, ini sobepü. Hiri apu jingkhi ngude, khütang lasih thsale ko pü, ade hiba bekhyah la, hapta anyüh sangkala, tikeh yale ko kukhi khürü la. Nirü süpü, arüh jingkhi zangnü bichide. Nirü süpü, apu jingkhi bichide, khechede, lungri choba. Nyümong khüdula khüta khüta nge atraba yuma ta sünung mah do ihsa. Nyümong khüdula khüta khüta ani ani to mahkhang tsuzarü turü Abüdongba-nü notsinung. Hitade longmi lümnung ere, auti. Ata aya atsati, tsuzarü atsati. Longmi lümnung, bekhyah atsa khukhang tsibeba linung. Nyümong khüdu, nü jüthela nyü shi zero pü, kikhang müli, nü jüdingcha, tsangnang amütsa khüdu bepü. Kukhila, tsuzarü atrotarü atsa müli, shümtsurü atrotarü atsa müli khanglang, kümüdeo sünü müdhecho, atheba sü athebarü tsudu jüninü trotanung nü pü notsibenung kohle. Khingkutpü sü khingkutpü tsudu jüninü ihrünü thinung nü pü notsinung kohle, akang la liko khali. Nü jü papa mii linung suro mütonung ko nyümong khüdula. Hiroh-i tu lede mülinung. Hita tu künyangta la mülinung. Nyümong khüdu tsuzarüti. Lede nü uko nü twa nü ya, tsa tu mülinung. Nyümong khüdu kikhang müli, nü uko nü twa nyü, Abüdongba-nü tsiko notsibe khanglang. Mürürü kangkhang bepü, akangrü mülipü, nü u azaba, nü u aziba, nü karünü, nührü jünirünü, rangbi rangza, nührü parü kula tu lipehnung mahrang. Nü u tsü müngupehnung, nü ta nü ya tsü müngupehnung. Ade müla müshinü, liba tsü nyümong khüdula mürürü kang bepü, tsunyecho mütsucheh, yongyecho müyongcheh. Nyümong khüdula akhi lümlong atsa yangching yange, mürürü kang berü tsü, arükurü atsa müli, atrotarü atsa mülipü, nü müling kang behnung ere. Hütsüeko bekhyah atsa hiroh-i thsadenü, müküpnü khing. Müküpnü nguching, ako yoba tsü hütsü, turünü nü te tsing yoba tsü. Nyümong khüdu hita du mülinung mah to, ihsa apümnü. Asüba limih la lirü tsü, mülita hiba limih pehjüba tsi tunung, ako nyümong khüdunü müling kang pehnung, nyümong khüdunü threkhangrü kang pehnung, chomilarü kang pehnung, mürürü kang pehnung, hütsütade nünü longmi lümnung. Nührü müyangrü adrong chomilarü, nührü müyangrü adrong mürürü, threkhangrü kangba likhangle. Ta nührü kukhi la, tsü yingde khing lirü tsü, ade khing Christian kukhi khüdu kyo. Bekhyah apüm la, khüdunü khüdu ava baiba khichita nola mütsa khyünung. Bekhyah khi kya tu, aro linung mah to. Bekhyah khi kya tu, kukhi khüdu la, aya, hi ihrü kukhi ko linung chako. Ninglang yanglih wükonü la, ihsa apüm Tsingrangba tsurü kang pehnung. Ho, ahung atra kukhi anyülanü shirüta ko lirü tsü. Lümlong papa, athingnung papa, saying kangli papa thsanung. Münyichehta adrongbi shirünung, tangi ang. Rangchodang, tunüo lede nengdang mah, bekhyah khi kya nengdang. Achangchinü aro tu linü changka müwünung ere. Nyümong khüdula asüba mütonung, asünü za pehnung. Hütsüeko. Athrebanü khingkutba khyang mülang pehjüba. Khingkutbanü athreba khyang mülang pehjüba. Aparü khyang minü mülang pehjüta khanglang. Khütaba kukhi la threlarü ko tsuzarü turü kala mülang müpehjütanung rü. Nüpu fü khyang, nüpunü mülang müpehjünung to. Nüpükya fü khyang, nüpükyanü mülang müpehjünung to. Tunüo khanglang Abüdongba, Tsingrangbanü thriba atümnü, khode anito, thsanung shulüm, iwa noro jücho, achangka la hi ipu fülanü, ipu, ako ipurü lanü, i kyonü, i khyang noro jüko. Aparü akang ere. Nü nitpü ko nü nitsü, nü ja adela füpüm khüdu kang pehkore. Khanglang tuepü, aro lila liko khali, khüdunü khüdu khyang mülang müpehjütapü, ayonglangnü akha asi du lüm du linung rü. Ako sha mülaiko. Lede nengdang ihsa shirüta lirüba mah. Bekhyah khi kya nengdang tu, Abüdongbanü, ihsa shirüta lisohre, hütsüeko. Turü yochonging, nitpürü müing, nirü müing, ako Abüdongba Jisu Khristanü müwajüba tsuzarü müing. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa apüm nola mütsa kyo. Ihsa apümnü amüita akehta la. Christian kukhi atsa khüdu, thsa linung, Abüdongba Tsingrangba yunü, ihsa te khütang tsitsa yo lile. Nührü kukhi hi, kihtang khüdula pümko tsürü chile. Kih amüla kihtang. Ako hiba kihtang tsü khüdubinü phamüling. Hiba kihtang tsü khüdubinü lüpchola. Nührü kukhi tsü tsehnung shulüm Abüdongbanü cho lile. Ako hiba kihtang la tsehpü pümpü khanglang nührü tsürü chide. Abüdongba Jisu Khrista nengdang akang müli khanglang ako sha amüla thsanung ko. Amüi jünirüti. Hiba kihtang la, tsürü chiba hi, Abüdongba Jisu Khristanü nyümong khüdu, achangka nyümong hiro jünung, ako hiba kihtang la, pümkanung ko. Bekhyah khi kya nengdang tu. Ako ngunü nührü tsürüba mahla, ihsa apümnü akang li kutsap hi nyümong khüdula, changka ronung, hütsüeko. Ihsa nyüpa müipinü, bekhyah khi kya lide, ihsa apüm Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngutsehnung. Abüdongbanü mülacho liba, lüpcho nguchi atsa tsü nguchinü, khüdunü khüdu ava baiba khichita nührü, kukhi akang, tsünü linung, Abüdongba Jisu Khrista yula, tsitsa yo lile. Amüi jünirüti, limihnü la nührü kukhi pehjünung kohle, nührü yangrü, nührü jünirütinü la, nührü kukhi tsü, nü chopehba linung kohle, ta Abüdongbanü nührü kukhi khodesü münüchanung, Abüdongbanü tronung, Abüdongbanü langnünung. Abüdongba Jisu Khrista te nührü kukhi tseh khanglang. Abüdongba Jisu Khrista te nührü kukhi longlümnü. Khüdunü khüdu ava baiba tseh khanglang. Khodesü abinü nührü mübejünung, nührü nyalinung. Nyümong khüdu ang, au atsati. Nünü chünye, nü nitpü mümüipü, müsa müsa. Müri müsonü bichiba tsü, nyümong khüdu, hiba limih la li, abükyüsü nyümong, nünü jünung apüm tsünü, coffin, kong, pakos khüdu, ako nünü jünung apüm tsünü nü nitpü khyang yongbi hi khüdu du nünü jünung ko, achangka nyümong la yongbi khüdu du jünung, apa jünung du sü müngunung ko, amüi khu tsibeba linung, so bekhanglang. Koro lüpcho jüta nyenye yu atsa yota nyenye ayonung müliba kangbenung. Nyümong khüdu au atsati, nü nitpü khyang ko, nührü tsurü khyang jünung apüm tsünü yongbi hi khüdu du thsanung tsao. Nü khyang yoba jüba yongbi hi khüdu du thsanung. Hila, nitpürüti, khütoi liro, nü ni mümüi, tsuzarü mümüi libati, nyümong khüdu, khode achangka nyümong ronungnang, nührü tsurü süde, nü ni süde, nünü achangka la, aya, müsi ta thsangnang nüpü, nü Jisu Khrista-nü, müi liba, jiya apüm nü khyang jüba apümnü, yongbi hi khüdu du, nührü tsurü ko nü ni khyang jünung tsao, nünü mii. Apa jünung du sü mülinung mah do, yongbi khüdu du, rungnümba jüko hütsü achangka jiya thsanung ko. Hütsüeko akang lila, Abüdongba Jisu Khrista jingte, müita, awa baiba khichita, ako ngunü wünung. Tsü ying liba hi tsü amüwanung tirü ko, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü ni, nü nitpü, nührü tsurü, turü atsa, müwacho liba tsü, hita du müwajüchoba mah, tangi akang ayung, kihtang khüdu la pümba hiba amüwanung la, tsehnung shulüm Abüdongba-nü, nührü kukhi thrichehcho lile. Hütsüeko amüi jünirüti, Abüdongba Jisu Khrista, tsü kukhi la, yangthsaba thsasong, abüdongrü thsasong, abi langnüba pohki, nirü nitpürü ko tsuzarü turü kala ala müita akehta la, Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa khyowünung müküp. Abüdongba Jisu Khrista anyi piuro te künyang longpi abi shirüba kukhi khüdu thsanung, Abüdongba jingte, nyümong mükhu phamüling apüm changdanü tsehnung müküp, tunüo, hiba limih hi, lede nengdang mah, nyümong khüdu ihsa apümnü pehjüba tsinung. Ako, ih ngunung apüm tsünü nyümong khüdu, ih khyang rungnüm cho yobaba, nünü jünung liba, pakos coffin khüdu, ko, nünü jünung liba, yongbi hi khüdu du ih ngunung. Hütsüeko, kuthsi koronü, künyangtanü ha, ih nitpü, kuthsi hi khyang, aya, ih ni, nü ha, hi tsung, hi hitang, hai tsuzarü ha, kuthsi hiri khyang, aya, uwa itpü ko, jüta chodenü la, akang khaku jücho, lasih king yonglangnü, müi mütsamdanü, aya, Abüdongba-nü müwacho liba ih ni, ih nitpü, Abüdongba-nü müwacho liba ihrü tsurü, ako, hila ihrü turü, ako müi mütsamdaba, Khrista nengla ako ngu, liba khanglang, Abüdongba-nü khenyeba ade khing kukhi tsü hi du lile. Nü thezade, nünü müiko kheba lazatpü müing. Nü lazade, nünü müiko liba thezaba tsü nü ni-e abi müing. Nü suro nyümong nü chenge dashi, nü u ko nü tpa nü ya tsü ade atsa atsa nge mütsa nge, old model ko nünü lümnung kohle, ta anyüh khudunü nü surocho tsü tsuzarüti, turü müing, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü kutsüp yoba jünung, hila. Abüdongba Jisu Khrista yula yochoroh-i, hila, nitpürüti, nirü pohki ling, tunüo, hütsü Christian ti anguchinung lile, nirüti, nührü nitpürü müing ko arüh mütsanü tabichi. Tsuzarüti, lüpchola turü te yochongi linung tsü Christian khüdu anguchinung. Ako turüti, nührü tsuzarü, zi tachürosoh, mahkhang arüh suza benung. Christian kukhi tsü hi tueko, hiba amüwanung la, nührü kukhi akang ling, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nührü kukhi la, nguchi amüla nguchinung, nührü müwajünung, nührü khümchonung, nührü kutsüp yoba jünung, akang lila, limih la lide, ninglang yanglih kyo liba dunü, Abüdongba Jisu Khrista yang, nührü kukhi apüm aro thsaba, Hallelujah, Hosanna thsanü, ninglang yanglih khüdu Abüdongba tsurü thsanung, nyümong khüdu Abüdongba-nü nührü kukhi nünung ronung, nührü kukhi la, nyüh khüdu dusü, amünyi la chah, mümimilang müwüsohnung thsa, dangkhidangnangnü, Abüdongba Jisu Khrista nengla ako ngu tsengnü ko, hiba yu khüdunü, ihsa te changdare, khütoinü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng, dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümje jübong Jisu, alimih la bekhyah khikya lide, nü Khrista-nü lümcho du nguchi, khüdunü khüdu ava Bible khichita. Ihrü limih la liba tsü, kukhi khüdu du akang liwünungba mah ta mülung apüm kukhi apüm te chingkehtaba. Nü Jisu Khrista langla yochongi, tsehnung khüinü yu khüdu ihrünü nyichoko. Hiba yu, nyichorü apüm nünü alaa müwacho, nü nengla ako ngu tsehnung nünü trongko rükung. Nguchiti thüm ade ihrü za shotside, Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zehlingba dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen.